Sauringai asawbana mai hauringai warep lawasi afabo oigande fattabana masing yame masai khanglabasu miyoibagi wakhallonda pokpadagi mahusana yaujarakpagum mathanta adumak napsinduna tongsinduna yaurakibagum asawbagi marakta warepsa mathanta lawjarai masibu control tawduna thambasi kya ngamnade thogdok khudimakta hakthengna thengnariba misaktuna phawbasiga kanagumna paw tamlaba matung maduda phawrakpa wakhallonsiga yamna chawna matam khudimakta khenagane kukibu oigera maiteibu oigera aigi yummai chakiba matamda aingonda phawgadabaduga aiga naknaba misak amada aigi yumdo asomna mai thabi khre paw tamlaba matung mangonda phawgadaba emotion sokadaba sentiment anisha matam leiba khibikta khenagane mop haibasi akibagi masakne mop hakthengna thengnahuba mi singtana masida phawrakpa khallakpa wakhallondugi mahau chapchana khangane chummi lali wayel toba nanghaugadaba nate mi na chona tinba mafamda ma huranbani hairuba khaktada tasengna huranbani natraga hurandabani haina kanagumana haiba nangdringai mayam changduna phubada sibadumak yauribare asiguma thogdokta yauruba mising asawduna nemtharaklaba matung ningamdaba o madu tawjaramdrabadi maduda yaujaramdrabadi haiduna khallakpa phawrakpa yaudaba nate maram asinani mop sagat piganu tatana hairibase handaki irang sida sumangai mop tuna maram moiraga third may da cookie singi mop tuna maitei singi yum mai tumna tharake achumna karino aranmana karino ngaihak tu da khanthaba ngamna kide asawbuda lawkibo warep tuna apaba phol amata oihide makoigi centenary gate mai tharam mi haibagi damak asawbuduna maram moiraga kanana karigi tharam libano haibudu thidoktuna mara leiba midu matik chaba dandi piramba yabagi tanja lising lak phanglam labasu madu tokhraga mop aduna maram moiraga hanadagi sauningaga singaga leibagi matawgum maitegi yumsing tumna mai tharake apang apangba thengna ba maitei kya halage matagum chongsilake hatpasu kongaine numituda aduk yamba miyam do pulamdrabadi ngasi thokliba tahoidaba mayamsi thonglamdabasu yai Maramasina mop the toning the batogo, Mayama talk about Mohsane, natural ne, Masibu control the Wibasi, arrive from Humanity. Adubutin is Linthoingambi Hijam amasung, Phijam Hemanjit, mop the Maram Moiraga, Hatkibo Oiramdre. Cold blatta, Atamna, Himshai, Tambagi, Sharam Chatpa Wakalon, Ching Manda, Wamang the Labagi Wakalon Chenba, Mishing a Hatkibo Oiramble. Makuta Kulai Yauraga Zatkibasu Natawa, Icham Jamba Anganganido, Kayanushi Haitana, Matwai Lowriba. Angang nupi masadugi mikyeng ngayak tu da kalam gadaba wakalon nupa masaduna kalam gadaba kari haina pawdam lasige thamoy asa puba ngamde masung kaya thokna kaire mipum khuding makit thamoy kainare viral loiriba picture photo ado urubada sawning magi ngamkai leigide laman khomning magi wakalon sina nungsiba ngakpi haibagi thamoy asa khudum chanchin gibugum tawe khanthaba ngambagi pangal mangkibugum tawre laman khumba kanadano khumgadoribase munna wakal tawba change mipum khodimak lana ubasu yaba matang natre adubu mara leiriba mihat asida chenaribasing matik thokpa cheirak pifam thoi khodimak maralgi matungina cheirak pigadabane masigi chap chaba thajabasu manipur government gi cherol ama thoktuna maral leibasing matik chaba dandi pigani wasakre yengba tare leikidrabagi thawai ani dugi phangpham tokpa justice phangdraba miyamgi kari reaction masisu khantabagi matam hendringai khantabigidabane adubu ngaglibadi furup adugi miyoisingna hairiba mihat asigi matangda condemn tawba amata udabasine tasengna sanga gi wakalon ngakta selabajala sanga ingcha yaitambagi wakalon aduga manarubadi yadabanina nupi ani fi thongdabagi viral video duda manipur shenba thungna amadi prithvi shenba thungna condemn tawna sanga gi wakalon ngakta selamba yabagi khudam amana hairiba furup asigi miyoi maruoina inkalagliba nahasing makoi gi mapa mapusing du head hunters ni haibadi mibu halaga mako kakbangamba jati ni furup ni hairaga sauthokchaba poglibasine Kangjinbiyo, Prithibisida Ladiba, Chakot Laba Laibak, America, Japan, China, Europe countries, Amadi, India, the Ladiba state, Kudima, Maruina, Northeast state, Ki Miyoising, Yamna Lingai Matam, the tribe Ki Punchi, Marialama, the Ladamangatane. Hana Sunabagi experience Ladaba Amadi, head under Saibadu, Edam Libangatane. Prithibida Lagiba, Awonba, Chakolakpa, Ahauba, Chaba, Hirakpa, Pazaba Pi, Shalakpa, Pazaba Yum the Labagi Mahau, Mayamasi, Tamna, Kanglakpana, Migi, Mako, Kakpa, the Lamjil, Tanarambadu, Ikaina, Tuna, Sakotpagi, Lamjilo in the Tanarag. Human civilization lie. Entrepreneur masing hen na puthokkada science and technology da healthcare da lairik haibada sana khonabada agriculture ge puthokpada oina lamjel tanaraglibane hairiba lamjel asi tanaba yaubagi mahut sanga pharaga ahing boina saringai umang wamang da panglai leiringai punji mahingum aigi ipadu migi makok yamna kakpa ngamlakpani hairaga sauthokchaba phawriba wakalon sida angakpa amakak phawrakpuduni phongdokcharibase sanga haibasidi mirakta leinade mi marakta leirabadi toina miyoiba samajda akaiba ayetba pi haiduna jungle zoo natraga kaishom sangda thamnai sanga na phaniyamna matawna leiduna su miyoibagi wakal haisingmadagi hena mangjil dana satpa ngamdabana miyoibagi makha pona lei miyoiba samajda tattana ayet apan piriba sado mikupta miyoibana warakpa ngame
ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯠꯇꯕꯗ ꯂꯝꯖꯤꯜ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯁꯦ ꯑꯐꯕꯗ ꯃꯥꯡꯖꯤꯜ ꯊꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯇꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯀ꯭ꯂꯦꯝ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯣꯏꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯨꯔꯣꯏꯁꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯨꯐ ꯏꯕꯤꯗꯦꯟꯁꯁꯤꯡ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯕꯁꯤꯗꯪ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯂꯣꯏꯇꯣꯡꯕꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯂꯥꯟ ꯍꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯅꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯏꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯁꯤ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯒꯕꯔꯃꯦꯟꯠꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯕ꯭ꯌꯨꯔꯣ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟꯅ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯐꯪꯂꯁꯅꯨ